Ate Em. Kailangan ko na ito, ah. Happy birthday, Ate Em. Pink. Happy birthday, Nay. Happy birthday. Happy birthday. Kita mo ako? Ano ba naman? Uy, record ito! Video ito, mamaya mag-YouTube. Happy birthday. Ilayo mo. Happy birthday, say happy birthday. Happy birthday. Parang ang galit. Happy birthday, Ate Em. Ayun, good. Go. Dali na, dali. Happy birthday, Daima. Di ako nasa i-baliktad. Oo nga, uy. Oh my God. Happy birthday, Ate Em. We love you. Ay, YouTube. Uy, YouTube ah. Pag-wish. Si happy birthday. Happy birthday to you. Si happy birthday. YouTube. Sige naman. Dali ba? Happy birthday to me. Birthday mo? Sige. Sige. Happy birthday, Kai. Thank you. Kamukha na ba kami, ha? Happy birthday, ha? Dito. Dali. Si happy birthday. Happy birthday. Sandali. Ay, video ito. Sige. Pwede ate pa oh. Kuya, sige na. Say happy birthday. What's up, honey? Uy, ay mo unlan. Ate, sige na ate. Say happy birthday, ate. Happy birthday. Hindi, sabihin mo happy birthday. Happy birthday. Ayan. Ikaw na ate. Happy birthday, Piat. Oh, ayan. Good. Ay, ikaw tapos ka na, no? Dara siya ng birthday. Sige. Ayan si Ate Emma. Ayan, ang pinakamagandang. Ikaw na ka narrator? Ayan siya. Ayan. Iharap mo kay ate, tapos tara. Dali na. Ay, Brad, happy birthday na, Brad. Oy, Brad. YouTube yun, Brad. YouTube. YouTube daw. Oy, di lang. Mag-greet ka naman. Ay, happy birthday, Ate Em. Masyadong lang. Dapat tigasan. Yan, first. Oy, video ba ito? Video? Video? Ikaw na saan? Ay, kapoy. Uy, di lang. Happy birthday! Nagbumbong na sa gawas. Tingnan ito mga dalaga. Para naman Ang kidding. tingnan naman ang dalaga. Happy birthday! Tingin ka na, please. Oh, hawakan mo na. Akin na. Ikaw naman, no? Ayaw. Oh, dami naman dito. Kay ano nang dugay ba? Oh, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to Happy birthday! Happy birthday! Dagwag lamon, oy. Oh, naku, ano. Now. Pero blur. Ako yan. Esa. Sige, subo Ano na. naman ang gikamot, uy. Happy birthday, Mad. Oh, ayan, oh. Happy birthday! Yan, oh, kuha siya, oh. Happy birthday, Daima. Happy birthday. Mwa. Oh, watasiyem talaga. Oh, yan. Thank you. Oh. Spell mo nga yung birthday. Birthday! Birthday. Ang plato. Ay, birthday ha, birthday. Uy, ako kasi taas. Baka naman. Indian, ako nila. Ito, happy birthday. Akin ang tissue. Tissue. Kanina tissue. Video tissue. YouTube. YouTube na naman. Tissue. Pasaway. Uy, dali na. Uy, pagkaon na, oy. Gibidyo biyatik ko. Basta tubes yung ano. Happy birthday. Tubes na. Uy, happy birthday. Pwede pang-awit. Ikaw, ti. Layo lang sa akin. Para? Sino pa walang
Ito pa lang, te. Ikaw. Dito sa likod. Sit tayo. Kain nun! Bigan small. Sa amin yun. Ikaw, ano mo kaya? Yung big and small. Eh, ako ikarasarap ko yan. Sige na, suno na, sige na. Kaya mo na yan magsuno eh. Sino? Happy birthday! Happy birthday! Kaya, kaya kay singer ah. Happy birthday! Happy birthday! Happy Dali birthday! pa, ano, apat pa. Founder? Apat May pa. birthday namin tayo. Oh, birthday daw. Fred, ha? Sila na sinaserve ako. Kanina pa ako nagkaya. Buisit ka. Oh, kanina pa, oh. Saan ba? Oh, nga nga. Kapag may krabok, istiha ka. Natay ka, ha? Kala nila, kayo lang magmura, ha? Ay, What a shame! What a shame! huwag na, kasi nakakaliya. May cupcake ang kaharap. In fairness. What a shame. What a shame. Harap ng cake, diba? Uy! Nina, buhay pa sa Ano yung mukha na lang nila yun ni Arlene? Awa ng Diyos, buhay pa. Silong na lisa kasi. May pagkain yata sila. Hindi nakalabas. Tahimik ka, oh. Kaya may isa pa. Uy, hindi ka kumain? Kumain na ba kayo? Hindi, ng cake ba? Sabihin sila, may pagkain. Oh, na. Birthday day? Ako lalamon. Ay, mo na siya. Hindi kumain. Alam niyo naman, si Regina mahina niyang kumain sa cake. Kaya may isa pa. Tama siguro. Yes. Happy birthday.